Amasapen in nabonchauvin chibai. Tuni lha kahin seinom chu ahile, mi tamtah in eina dong uvin, message ham ahilou le phone call ham ahilou le inbox ham, te WhatsApp ho a thudoh kamu jingin, hiche hi na doubt na hi kahin suhgamlhat ding ahin, ajeh chu kahin seinom chu ahile, channel hi Ginsang Kipgen Media akitin, hinla kamin hi gahvet a ahile Lenminthang Kipgen ahin, hinla channel min chu kei min hilou a, min chom beh kisa a kikoi ahi jeh chun, mi tamtah hilou viewer ho hilou ahile, mun dang dang a loi le paite hon jong alungsa nau, chuchu ahin. Iti dan a nang na channel min, na channel link neihin thot tangem, mi channel link neithot ne, atobang ho aum jin, hiche tobang question chu um jin, hiche a chu tuni lha a hi, hiche hi ipi dinga Ginsang Kipgen, Ginsang a chu kakoi ham ti chu kahin seichet ding ahin. Amasapen a hi, ka u, keiho hi mi ucha mi 10 kahiuvin, numei nga, pasal nga kahiuvin, ka u pasal nga kahiuvin. Numei ho sese dam nalai uvin, abonchan ji nei gam tauvin, tua hi pasal mi thum ka um uvin, pasal mi ni hi, ka u pasal mi ni hi abeitan, vangset umtah in. Hiche amani min la, amani min a kona chu kalahdoh a, hiche amani hetjingna ding le amani memorial ti deu tan, ti taute. Amani hetjingna dinga hiche channel hi kahin sem ahin. Amin, alen jopa min ahile Seigin Kipgen ahin. Aneo jopa min chu ahile Lunminsang Kipgen ahin. Amin hona, ajona pena teni hi kalahdoh ahin. Khat Seigin ahin, Gin chu kaladoh in, chuban aneo jopa min chu ahile Lunminsang ahi chun, Sang chu kaladoh in, Ginsang a hi kakoi ahin. Hiche jeh a chu, viewer ho jousen, hilou le, supporter ho jousen, hiche hi ina het diuvin, kahin seidoh hen lang. Tuni chana, nangho support jal le nangho kithopina jal a hichan kalhun ahin. Mabana jong nanghon neihin support jing diu. Chule keima channel hi gospel lang kiti le, tot nopna, tot chatvaina ho hi ka post lou hin, tot chatvaina ho hilou hin, tahsa lang thil hijongle, hilou le, tahsa lang thil hijongle tot chop, tot nopsahna ho hilou a. Hitia chu mi ga het thei ding, hilou le mi kipana, mi khantouna thei ding ho hi kaha bol nom, kaha bol got ahin, hithei chana hi. Pathen thu lang hen lang, hijongle tahsa langa mi khat le ni kitilkhoutona thei thil ho hi kaha bol got ahi jeh chun nangho jong, nangho support na kangaicha in, chuteng le nangho suggestion hi kangaicha jingin, hichun nangho suggestion hi neihin pe jing diuvin kahin tem kit in ahi. Ajona pena, hiche video hi subscribe, like, share abol lou lai hon neina bolpeh diuvin kahin tem in ahi, kakipah e.